kipi puris hayray sasachakuya muyungay Nyang nilay kipi puris hayray sasachakuya muyungay Yan ang pagaway kay panjagaway Inigay tayo iyapay kuya Yan ang pagaway kay panjagaway Kay palay tayo iyapay kuya Dios kay palay Yang nilay kipi puris ay kasang ray ko Sasachakuya muyuriyaway Hinanapay kulaway Dios pay palay Kay sungkulay ni ukmang yakina Kay bidalay ni bismayakina Kay ay chalay ni bisipakina Kamarus pamanamina Yan ang pagaway kay panjalaway Inigay tayo iyapay kuyaway Yan ang pagaway kay panjalaway Kay pagay tayo iyapay kuyaway Saludo especial para el hermano Pastor Emilio Queñasca de la ciudad de Porvenir. Vilcascuamán, Chinchillos, Ubipa. Kaimundo Pima, Chifnina Cuya, Kaimundo Pima, Sasaya Cuya, Kaimundo Pima, Chifnina Cuya, Kaimundo Pima, Sasaya Cuya. Yan ang pagaway kay panjalaway, Iniyay tayo, iyapay kuya, yan ang pagaway kay panjalaway, Kay payay tayo, iyapay kuya. Marino Aguilar es su esposa. Kay mundo pima chifnina kuya, Kay mundo pima sasaya kuya. Ya parunan wanyu chinaku, Pamarus pamawanyu chinaku. Yan na pagaway kay panjalaway, Inigay tayo iyapay kuya. Yan na pagaway kay panjalaway, Kay palay tayo iyapay kuyaway. Kay palay ta senyor iyapay kuyaway.